Selam arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte sır bir pufuduk slime yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Malzeme olarak tıraş köpüğümüz, boraks suyumuz ve renkli tutkalımız. Evet, 2 tane tıraş köpüğü var çünkü birinde az. Evet, hemen geçelim. Açıyoruz. Rengi bayağı bir iyiymiş. Dün de arkadaşlar mor bir slime yaptım. Pufuduk. Evet. Böyle bir rengi var. Normal bildiğimiz sıra. Etrafı yayıyoruz. Bu diğerlerinden daha cıvık. Yaydık. Şimdi taş köpüğü. Bu temin sular çıkarıyordu ama. Böyle. Su olarak giriyor. Seni kullanmayacağım çünkü her tarafımı batırdım. Evet, şu kadar tıraş köpüğü döktük. Şu kadar döktüm. Şu kadar. Az döküyoruz ya. Karıştırıyoruz. Bakalım nasıl bir renk çıkacak. Beyaz da karışınca. Ay çok güzel. Bakın arkadaşlar. Güzel. Evet, beyazlar gitsin diye biraz daha karıştırıyoruz. Muzlu puding gibi oldu. Arkadaşlar ben bunu yerim. Bunu yerim. Şimdi biraz sudan döküyoruz. Beyazlar gitti. Dökelim. Yavaş yavaş döküyoruz. Az. Arkadaşlar hemen katılaşıyor ya. Ah boraks su, ah boraks. Sen olmasın slime nasıl yapacağız? Arkadaşlar daha çok slime videoları istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bu arkadaşlar yine anneannemin mevlütü var. Yani ağzımda kaçtı. Neden söyledim ben bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar katılaştı. Allah sizlerin de bizim de yani benim de bütün ölmüşlerimi Allah nur içinde yatsın. Nur içinde yatsınlar ölmüşlerimiz. Keşke arkadaşlar biz de Ramazan ayında ölebilsek. Yani onu Allah bilir yani ne zaman öleceğimizi. Biliyorsunuz Ramazan ayında bir sürü ölen kişiler var. Evet neyse. Slime'ın üstüne elimiz. Birazdan elime alacağım slime'ı. Maraş dondurması gibi. Kaşığa koyuyoruz. Çok sıcak oldu ya. Elime kaşık doldu. Görüyorsunuz arkadaşlar rengini. Size beyaz gibi görünebilir. Kameradan. Küçük oldu. Sen demek ki mor kadar güzel olamazsın. Sadece rengin güzel. Ama kıvamın değil. Anlıyorsun.
oldu. Ana yapıştı. Oh temiz. Arkadaşlar nasıl bir slime oldu onun fikirlerinizi yorumlar kısmına yazın. Ve abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Olursanız ve beğenirseniz, yorum atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Burada beğenenlere, yorum atanlara çok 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 teşekkür ediyorum. Yavrum, puding gibi oldu. Kesin benim varsa alerjim var. Duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar sesi? Yanıyorum. Ateşler içinde. Arkadaşlar bundan iki şey daha var şef. İki şey daha var. Elim burası sudur. Açamıyorum. Dik koyunca arkadaşlar rengi geliyor yani. Renk geliyor tutkal. O yüzden dik tutun. Yan tutarsanız arkadaşlar kuruyor yani. Kaç kez o sorunu yaşadım. Aman amma da içinde varmış ha. Hep elime bulaştı. Hadi be. Şuraya yapayım ben. Burada da oynayayım. Evet gerçekten bayağı bir güzel oldu arkadaşlar. Bitmiştir galiba ya. Nusret. Sallayınca dökülüyor. Her tarafıma döküldü ya. Sıkıntı. Uy. Evet arkadaşlar benim bugünkü slime'ım böyle oldu.
daha çok slime videoları istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Arkadaşlar bu ikisinden birini kullanmanızı tercih ederim. Yani tavsiye ederim ya. Tercih ne? Ama ben bunu tercih ediyorum. Arkadaşlar. İyice kalsın da orada. Bir dakika. Demin arkadaşlar zil çaldı. O yüzden özür diliyorum. Dedem geldi. Arkadaşlar direkt dedem kaldı. Yani babamın babası. Diğer hepsi öldü. Babaannem. Annemin babası. Yani dedem. Anneannem falan öldü. Bir tek dedem kaldı. Arkadaşlar böyle bir slime oldu. Beğendiyseniz beğen butonuna, beğenme butonuna kanalıma abone olun. Evet arkadaşlar daha çok slime videolara gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın. Görevler verin. Challenge'lar falan önerilerde bulunun arkadaşlar. Yorumda yazarsınız. Kanalıma abone olursanız beğeni yaparsanız beğeni ya da beğenmeyi yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.